Абон нӕ алӕвӕрдмӕ фӕуазӕг нӕ адӕмы уарзондӕр зарӕггӕнӕг, Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, афтӕ ма Цӕгат Иры ӕмӕ Абхазы сгуыхт артист Хаситы Сослан. Уый канд рӕсугъд зардӕй нӕ рухс кӕны йӕ табугӕнджыты зӕрдӕтӕ, фӕлӕ ма сценӕйыл йӕ хъазтӕй дӕр. У паддзахадон драмон театры архайгӕ артист. Схъомыл аивадимӕ ӕмгомбаст чи у, ахӕм бинонты хсӕн. Нӕ алӕвӕрды фӕлгӕтты Сосланы фембӕлд фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтимӕ ӕмӕ сын радзырдта йӕ сфӕлдыстадон архайд, йӕ цард ӕмӕ йӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй. Дӕ бон хорз, Сослан. Дӕ бон хорз, Сабинӕ. Тынг ӕхсызгон нын у, кӕй нӕ фӕуазӕг дӕ бон нал ӕвӕрдмӕ. Фембӕлдзынӕ фыццӕгӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр бузныг, абон мын афтӕ кӕй скад кодтат мӕ кӕй фӕхуыдтат мӕ проектмӕ. Уӕдӕ нӕм мидӕмӕ рахиз. Дӕ бон хорз, Сослан. Ӕз дӕн Дзаттиаты Майрӕм. Радзур-ма нын цыбыртӕй дӕхи тыххӕй. Мӕ ном хуыйны Сослан Хоситӕй дӕн, Чъребойы райгуырдтӕн, Чъребойы схъомыл дӕн, фӕнджӕмы скъола фӕдӕн. Хуымӕтӕджы лӕппу дӕн, хомы схъомыл дӕн. Мӕ бон мӕхицӕн ис зӕгъын, мӕ стӕр стыр хъуыддӕгтӕ мӕ сӕрды сарӕзтон. Мӕ бон ссыди сарӕзтон Ирыстонӕн. Зарын райдыдтон скъолайы рӕстӕджы. Скъолайы холсӕмӕй дӕр истун музд взӕр оценкатӕй райстун, фӕлӕ изорын ӕлхуыдта истун фӕнчтӕ. Мӕ мӕ фыд худтимӕ мӕ зыдта. Сӕвӕрдом дӕ, имодом дӕ зорынын довосы фӕстӕ. Фӕлӕ райдыдтон зарын иу дуадӕсазӕй фыццаг хатт фестиваль уыдис Дом пионеровӕй. Звонкий голоса ӕмӕ фыццаг бынат бацахстон. Ӕвӕрдгӕ ссыдис мӕ сӕрд аивады мидӕг. Стӕй ахуыр кодтон училищӕйы, фӕлӕ нӕ фӕдӕн. Стӕй ахӕм рӕстӕг уыдис мӕ мын нӕ уыдис уыцы фадат. Стӕй фӕстагмӕ дӕр мӕн ӕрӕджы фӕдӕн, Хуыцауӕн бузныг. Куыстон паддзахадон ансамбль «Симд-ы». Ирӕндӕрджы кусын, мӕ кусын нӕхи паддзахадон драмон театры. Мӕ бон шу зӕгъын, ноджы ма мӕхи тыххӕй. Уарзын ӕскъуыддаг, гыццылӕй фӕстӕмӕ. Фӕндыдис мӕ, цӕмӕй адӕмӕн хӕссон ӕхцондзинад кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕхсеппӕл мӕ бон куыд у, адӕмӕй сӕхуыдтӕг загътой, адӕмӕй, адӕмӕй сӕхуыдтӕг зӕгъджысты. Адӕймаг куыд любой профессор дӕр бӕззыс ӕви нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕн у Хъӕнытейты Сӕрмӕт. Фыццаг сценӕмӕ кохыстӕттӕн цы ӕнкъарӕнтӕ, уый ма хъуыды кӕныс? Уыцы ӕнкъарӕнтӕ лӕг никуы ферох кӕндженис. Уыцы ӕнкъарӕнтӕ абон дӕр ма алы хатт сценӕмӕ рахызт уыцы ӕнкъарӕнтӕй уӕддӕр цыдӕртӕ баззадис. Алы хатт дӕр сценӕмӕ лӕг рахизы, мӕ хатт дӕр вӕййы, фӕлӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕ никӕимӕ ис баиу кӕнын. Уыцы ӕнкъарӕнтӕ уыдысты фыццаг хатт мын адӕм ком загъд кодтой, фыццаг хатт куы фехъуыстон адӕмы загъд, уый уыдис мӕ зӕрдӕйӕн тынг ӕхсызгон. Зофтӕгъӕлттон зӕн. Тӕккӕ мыл ну, офтӕ мӕ спереживот кодтон, дӕр гыццыл лӕппуттӕн мӕ. Уыцы ӕнкъарӕнтӕн ферох кӕнӕн никуы нӕй. Уыдон сты сомих хуыздӕр ӕнкъарӕнтӕ мӕн афтӕ мӕ мидӕг. Ӕз дӕн Хъыбылты Миленӕ. Радзур ма нын къорд Звездный тыххӕй, цы ран дыдтӕ солистӕй. Къорд Звездный сырӕзтис тынг уӕззау уавӕртӕ куы уыдис нӕ Хуссар Ирыстоны уӕд. Лӕг комкоммӕ хъуамӕ зӕгъа, бынтондӕр не сфӕрӕзта уыдис, цӕмӕй элементарон аппаратурӕ нӕм нӕ уыдис. Мӕнӕ фыццаг альбом ныффыстам Остаевы уынгыл подвалы, мӕ ныффыстам магнитофонмӕ. Уый бирӕ фӕкуыстон, абон дӕр ӕз мӕхи хатын Сали Звездного юга. Ӕз уырдыгӕй никуы ацыдтӕн. Рӕстӕг рацыдис, мӕнӕ чызджытӕ чи йӕ амонд ссардта, чи ӕндӕр гыццыл ӕндӕр хъуыддагыл ныххӕссыдис ис, фӕлӕ абон дӕр куы бахъӕуа нӕ Ирыстоны мӕн адӕмы, уӕд абон дӕр мах нӕ зард никуы ныууагътам, иу адӕймаг дӕр нӕ зонын кӕсы йӕ зард бынтондӕр ныууагъта. Фӕлӕ вӕм байдайы сӕрдӕфтӕ Звездный юг сырӕзтис ӕмӕ хевӕд рӕстӕджы Чъребайы мӕнӕ гыццыл исты концерт куы уыдис, уӕддӕр-иу нӕм фӕзырдтой, тыххӕй мӕ уыдис нӕуӕг фӕсивӕдон къорд. Мӕ тынг популярный уыди хевӕд рӕстӕджы Звездный юг, уымӕн ӕмӕ нӕм цъус уыдис. Уыцы рӕстӕджы Концерттӕ дӕр уыйас нӕ, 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 нӕ хастой дӕр, адӕм нӕм нӕ цыдысты уыйас рӕстӕг. Фӕлӕ «Звездный юг» тынг стыр куыст бакодта йӕ рӕстӕджы Ирыстоны, цӕмӕй эстрадон вокал пропагандировать кӕна. Уыцы къордмӕ гӕсгӕ тынг бирӕ лӕппутӕ, чызджытӕ, мах фӕстӕ бирӕ адӕм райдыдтой зарын дӕр, бирӕ зарджытӕ нӕ зарыдысты, нӕ зарджытӕй дӕр мӕнӕн тынг ӕхсызгон вӕййын байдайы. Фӕнды мӕ зӕгъын, хиад рӕстӕджы бузныгы ныхӕстӕ бон дӕр ӕз уыцы ныхӕстӕ кӕдфӕнды ӕз уым Гӕбӕраты Алзирайӕн кӕсы. Мӕнӕ нӕ нисӕмӕ кӕсгӕ, нӕ зынзинӕдтӕм гӕсгӕ уыдис нӕ форсмӕ фыстон зарджытӕ. Бибылты Фатимӕ кӕсы фыццаг Хуссар Ирыстонмӕ раласта аппаратурӕ. Профессионалон аппаратурӕ кӕсы стероидтон кусын уже репетицитӕ уыдис. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, уӕддӕр мах репетици кодтам хӕдзары, частный хӕдзары. Мӕ афтӕмӕй сырӕзтис нӕ къорд «Звезднюк». Абон дӕр нӕ солисттӕ ис стыр дарддӕр ацыдысты дарддӕр фӕндагыл. Чиджы консерваториятӕ фесты, чиджы Мариинский театр абон мӕнӕ филиал Мариинского театра во Владикавказе кусынц. Афтӕ нӕ бон сси, уый уарзтам алы хатт дӕр нӕ нисӕмӕ кӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ хиад рӕстӕджы нӕ адӕмы, нӕ фӕсивӕды хъуыдис сусы сӕмӕ гыццыл адӕм сӕхи дӕр ирхӕфсой, куыддӕр сӕмӕ сырд фӕрӕвӕгдӕр уа. Афтӕ та куыстам. Сослан, ды ӕрмӕст зынгӕ заргӕгӕнӕг нӕ дӕ, фӕлӕ ма театры ӕнтыстджын артист дӕ. Зӕгъ-ма нын, куыд дын ӕнтысы уыйбӕрц? Мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕймаг аивады куы стӕй знӕуи дӕр мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ театры схъомыл дӕн мӕ тун мӕ фыд дӕр актер, мӕ хо дӕр, мӕ хистӕр хо. Мӕ афтӕ зыдтон сӕ мӕ зӕрдӕмӕ цыдис театралон аивад алы хатт дӕр. Ихатт гыццылӕй вӕрдтой усгургаци, мӕныл цыдис 56 аз. Мӕ репетици цыдис мӕнӕ на выпуске спектакль. Мӕ чидӕр дзӕбӕх музыка ныццагъта, оркестр уыдис ӕндӕр, джис оркестр, фӕлӕ мӕ закулисами лӕууыдтӕн, мӕ зӕрдӕ нал фӕлӕди мӕ сценӕмӕ, сценӕмӕ рагӕпп кодтон, мӕ ракафыдтӕн. Ну, мӕ фыд мӕ фӕхыл кодта, афтӕ, дам, нӕй гӕнӕн репетицийы рӕстӕджы. Фӕлӕ дӕ фӕстӕмӕ мӕ зӕрдӕйы мидӕгӕй кӕмдӕр мӕхи актерӕй дӕр уыдтон. Уарзун кустӕй корхай уарзон кусти мадмӕ мӕ гӕсгӕ адӕймагӕн ӕнцон корза ускъуддаг, аивад корза. Шактер, зарӕггӕнӕг стыр разница цӕнӕвӕнӕн ӕз. Кӕсфӕнды зарӕггӕнӕг дӕр сценӕмӕ куы рахизӕд хъума фыццаджыдӕр актер. Мӕ ма стӕй ма мӕнӕ стӕр текст сахуыр кӕнай, мӕ мизансценический стӕр саразай. Мӕ гӕсгӕ уымӕ бирӕ нӕ хъӕуы. Мӕ лӕг уарзы хъуыддаг, мӕ лӕг афтӕ кусын уыцы театры фадыджы дӕр кусын. Мӕ зӕрдӕмӕ чысӕвы тынг цымыдис мӕ кӕны бынтон ӕндӕрхуызон ахаст ис, бынтон ӕндӕрхуызон ахаст аивадмӕ. Мӕ ном хуыйны Цыбырты Милена. Сценӕмӕ хизгӕ дам артистӕн вӕййы чысыл тыхстдзинад, ӕцӕг дзурынц. Уыцы тыхстдзинад алы хатт дӕр ис мӕ Денис. Мӕ уыцы тыхстдзинад мӕ бон куыд дын ӕй зӕгъон, куыд тыхстдзинад. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хизыс адӕмы рӕнхъмӕ, ком адӕмӕн фенын кӕн, адӕмӕн ӕй бауырнын кӕн фыццаджыдӕр. Зарӕг дӕр уарзондзинадыл куы зары, ӕдӕй хъуамӕ бауырнын кӕнай. Залы зритель дӕумӕ чи кӕсы, уый ӕрбацыдис, хӕсӕмӕ дӕр ӕнкъарӕнти мосӕмӕ. Хъуамӕ бауырнын кӕнай, кӕй уарзыс. Сценӕйыл дӕр, спектаклы дӕр афтӕ. Кӕд дӕ персонаж стӕр герой-любовник кӕнут стӕр исты персонаж, куыд ӕвзӕр лӕгы персонаж, уый дӕр хъуамӕ бауырнын кӕнай. Айразмӕ спектакль кӕдӕй федтат, кстати, мӕ бон у фӕхонын, мӕ хатыр бастмӕ бакӕсут, Сау нымӕти цахӕм спектакль Хуыгаты Георы пьесӕ. Сӕвӕрдта тынг курдиатджын Джелиты Хъазбег, фӕлӕ нӕм ӕрцыдис абон нӕ режиссер у. Мӕ уымыдтӕн фийау кӕсы фийау фӕстагмӕ йӕ куызы мары. Мӕ мӕм иу къуырийы бӕрц мӕхи чызг нӕ зырдта. Нӕ мӕм зырдта. Куыд мӕм нӕ зырдта? Нӕ хъусгӕ мӕм кодта, фӕлӕ мӕ нофтӕ стӕрхуыз ме ӕз не мбӕрстон, скӕныс, Лина, скӕныс. Дӕ куызы дам куыд фехстай? Мӕ ӕз хӕусы ныхасӕй бамбӕрстон, что ӕз мӕ образ тынг дзӕбӕх сарӕзтон. Так что волнение, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы хатт дӕр ис. Мӕмӕ гӕсгӕ сӕгӕй актермӕ, сӕгӕй аивады кусӕгмӕ, кӕмӕфӕнды дӕр ис народный артист уай, писатель уай сценӕйыл, цасфӕнды ма уай, уӕддӕр алы хатт дӕр дӕ фыццаг рахызты дӕхи куыддӕр тыхсыс, кӕмдӕр ма сауазон, ма фӕрӕдийон, вӕйм байдӕ, ой, блин. Мадӕн цы ӕнкъарӕнтӕ ӕвзарын кӕны зындгонд адӕймаг кӕй дӕ, уый? Се нкъарӕнтӕ лӕггумӕ раззӕгъӕм. Хсызгон зинад адӕймаг исчи куы базона горӕты фӕндаг магазины кӕмфӕнды дӕр, уӕд вӕй хсызгон адӕймагӕн. Ды мӕнӕ ус лӕппу нӕ дӕ, мӕн афтӕ чи азарыди. Мӕ мын ӕхсызгон дӕр вӕйм байдайы, мӕнӕ хистӕртӕ стӕр афтӕ арфӕты ныхӕстӕ фехъусын, мӕнӕ ис ахӕм адӕм, зӕронд адӕммӕ кӕмдӕр фенынч магазин, горӕт кӕмдӕр рахызтӕм, о, афтӕ дӕ ныййарджытӕ дӕ хурӕй бафсӕдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон у адӕймагӕн лӕгӕй хъуамӕ раст зӕгъа. Дӕ куыстӕн дын куы аргъ кӕной, мӕ аивады кусӕгӕн та аргъгӕнӕг чи у? Сымах, адӕм. Мӕ дын куы аргъ кӕной, уӕд хатыр мын бакӕнут, мӕ ӕвзӕрзинад журын бынтон сыгъдӕг нӕ журын иронау, мӕнӕ литературон ӕвзагыл мӕм кӕмдӕр уырыссаг ныхӕстӕ мӕм афтӕ бамбарын кӕнджын. Кӕмдӕр дӕ куыстӕн дын саргъ кодтой, уымӕй хуыздӕр сис, мӕ дӕ чидӕр базоны. Мӕнӕн вӕй тынг ӕхсызгон комкоммӕ журын, мӕ ӕз никуыдӕр ӕмбӕхстон устыр. Ӕз дӕн Джиоты Оксана. Уӕ бинонты тыххӕй ма нын бӕлвырддӕр радзурут. Оксана, мӕ бинонтӕ, мӕ фыд у Цӕгат Ирыстонмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист. Мӕ хо дӕр кусы театры аивады. Ӕз дӕн аивады бинонтӕй рӕсӕг. Мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ уыдтон мӕ фыды дӕр, мӕ фыды мбӕлтты дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕз ӕй мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ зыдтон, ӕз мӕнӕн сты профессорджын. Мӕнӕ фыццаг классмӕ куы бацыдтӕн, хевӕддӕр ӕз зыдтон, ӕз мӕ сӕрды аивадимӕ кӕй сбӕтджынӕн. Ӕмӕ мӕ фыд нӕ уи, мӕ фыдӕн нӕ уыди хсызгон лӕппу мӕ роз зӕгъы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг Театралнимӕ поступать кодта мӕ хо, мӕ фыд ӕй нӕ уагъта уый дӕр, мӕ хистӕр хо, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Алы хатт дӕр ын зыдта, сӕ сӕмӕ уӕ хъӕуы, мӕнӕ мӕ мӕнӕ кӕсут, мӕнӕ ӕз, мӕнӕ фыдӕбон кӕнӕм, мӕнӕ афтӕ. Мӕ мӕ фыд ӕй тыххӕй зыдта ӕмӕ сӕгӕй дӕр актерӕй нӕ куыдздзӕн у, ӕз ӕй абон бамбӕрстон. Аивады куыстӕн ӕндӕрхуызон сырд. Аивады кусӕгӕн нӕй бар мӕ дӕ настроени вдисай сценӕйыл. Дӕ зӕрдӕ мидӕгӕй гӕнӕн и рисса, суза. Фӕлӕ дын нӕй бар, мӕ ды дӕ спектакль ма ахъазай. Кӕннод, кӕннод ӕй фенын кӕнай. Мӕ хӕйтхӕй мӕ фыды никуы фӕндыдис ӕмӕ ӕз дӕр уын аивадыл. Фӕлӕ мӕ куыд узонут, абон ӕддӕр ӕз сырдбой кодтон аивадимӕ мӕ иу минут дӕр нисӕлфӕсмон кӕнын, иу минут дӕр. Мӕ ном хуыйны Хуыгаты Таймураз. Ацы ввахс рӕстӕджы дын солон концерт уыдзӕн? Сольный концерт Таймураз гӕнӕн нима, фӕлӕ джы иу авдаз сорӕг кӕм азарун, ахӕм концерт уыди, мӕ дӕ ӕнӕмӕнгӕй фӕхонджынӕн. Ӕнӕмӕнгӕй. Ӕввахс рӕстӕджы мӕнӕн нӕ фӕнды звезд иугӕн йӕ фыццагӕй кӕимӕ райдыдтон кусын, уыдонимӕ нӕ фӕнды раттын иу концерт. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ мах поколение студон бирӕ хатт загътой, хатт ма нын уӕ концерт равдисут, уӕ зарджытӕм рымысдыстӕм. Мӕнӕ фӕнды мӕнӕ ввахс рӕстӕджыты ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ уӕлзӕгмӕ ввахсдӕр. Мӕ дын ӕй Таймураз фехъусын кӕнджы ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй фӕхонджынӕн. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр классикон уацмыстӕ хӕст кӕнӕн у ӕви эстрадон? Алцӕмӕн дӕр ис йӕхи ӕгъдау. Классикӕ ӕндӕр, эстрадон ӕндӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл классикӕ зындӕр мӕм кӕсы мӕнмӕ, лично мӕнмӕ. Классический зарджытӕ уыдонӕн ӕндӕрхуызон эстрадӕй дӕр афтӕ нӕй гӕнӕн мӕ рахизӕмӕ дӕ куыд фӕнды афтӕ зарай. Нӕ, кӕй зӕгъын ӕй, уым дӕр ис йӕхи нотатӕ, уым дӕр ис йӕхи партиятӕ, алцыдӕр, фӕлӕ уӕддӕр классикӕ гыццыл гыццыл лӕмбынӕгдӕр хъӕуы кӕсын произведенимӕ. Мӕнӕ училищӕйы дӕр иу алхатт дӕр классикӕйы фӕстӕ адӕймаг лӕг классикӕ куы фӕзары, например, мын урок уыди сахат. Ма зарыдтӕн, стӕй произведениетӕ, стӕртӕ зарыдтӕн. Уӕд-иу сте театры, например, мӕнӕ спектакль ис, музыкальный спектакль, мӕ дыстӕр зарӕг хъума зарун, ӕди мин куддӕр гыццыл зынгонд уыдис классикӕ рахизын эстрадӕмӕ сразу. Мӕ эстрадӕ дӕр классикӕ муфтӕ у. Уымӕн мӕ жанртӕ сты гыццыл разный жанртӕ сты. Фӕлӕ классикӕ мӕм кӕсы мӕнмӕ зындӕр. Мӕ ном хуыйны Тыбылты Есения. Ӕнцондӕр дын цы рольтӕ у ӕххӕст кӕнын ӕмӕ дӕ кӕй фӕлгонц фӕндид ахъазын? Мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕнӕ ӕнцондӕр комедийный роль у ӕви трагедияйы роль. Мӕ бон дын ӕй нӕу зӕгъын, уымӕн ӕмӕ ӕз сӕрды мидӕг искӕй схудын кӕнынмӕ дӕхӕдӕг ма схудай, уый зын у. Фӕлӕ ма трагедийӕ хъазын дӕр иу сӕссыг дӕхӕдӕг ма рыппаргӕ искӕй скӕуын кӕнай, уый дӕр зын у. Фӕлӕ абоны бон ӕз афтӕ зӕгъджынӕн ӕмӕ фӕлгонцтӕм гӕсгӕ ус фӕлгонцтӕм ӕрхауджын ис роль дӕр равдыст. Фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы мӕ мӕнӕн лично комедия зындӕр хъазӕн у. Дӕхуыдтӕг адӕм адӕймагимӕ, тем более сценӕйӕ, адӕймаг уый хъуамӕ бакӕна ӕмӕ схуда, йӕ мидбылты бахуда. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ уый зындӕр кӕсы. Ӕз дӕн Чилӕхсаты Азӕмӕт. Сослан, ды дӕ алыварсон курдиатджын адӕймаг, куыд ӕфты дӕ къухы уыйбӕрц? Нӕ сымах фӕсайгӕ. Лӕг-иу хсӕв уыдис мын ахӕм бонтӕ, ӕмӕ-иу хсӕв дыууӕ дыууӕ ӕртӕ хсӕв дӕр-иу нӕ фынӕй кодтон, цӕмӕй мӕ мӕ зарӕг дӕр, мӕ роль дӕр цӕмӕй кӕнон усӕй мӕ мӕхи сылмӕ мӕхуыдтӕг мӕхи зӕрдӕмӕ фӕсӕуӕд мӕ. Зын у, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ кӕсфӕнды куыстмӕ, бо кӕсфӕнды фадыгы куыст дӕр ӕз афтӕ нымайын, ӕмӕ кӕсы фӕндӕр куысты дӕр дӕ зӕрдӕ куыннӕ уа, ӕмӕ джы куыннӕ сӕрой скъуыддагӕй, уӕд джы нӕ сӕрджынӕ, фӕлӕ ус хъуыддагӕй куы сӕрай мӕ дӕ зӕрдӕ ус хъуыддагимӕ куы зра, уӕд джы фӕллойджынӕ. Фӕлӕ ус фӕллад куыд уыдзон, ус фӕллад ӕз нӕ зӕджынӕ мӕ мӕнӕ о, стӕй бафӕллай мӕ мӕ афтӕ мӕ уый нӕ фӕндон, нӕ. Ивӕн байдай мӕхи фӕллад афтӕ куыд внутренний фӕллад вӕййын байдайы. Фӕлӕ Хуыцауӕн бузныг, адӕймаг ус фӕллад дӕй тагъд рахизын байдайын. Гыццыл опереживот кӕнын, нӕджыстӕй рахизын байдайын. Радзур ма нын студентон бонтӕй ахӕм цау, кӕд сау бон онг дарыс дӕ зӕрдӕ? О, студентон бонтӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг рӕсугъд бонтӕ сты. Мӕ мын уыдис Дыгъуызты Залинон бал, чызгын бал. Гъеуӕд рӕстӕджы Чъребо иуылдӕр мӕнӕ куыд стӕжурут. Ола ды зоргӕ кӕныс, уӕд иу хуыцау. Мӕ мын уыди чызгын болабун дӕр мын ис йӕ сӕрӕн бон бирӕ зӕй бирӕ уырзын. Мӕнӕй гыццыл хистӕр уыдис. Мӕ иу бынӕжухӕй уыдыстӕм, мен горӕт Келсу стыр нӕмӕй, мӕнӕ Пионерский паркы дӕр абадтыстӕм, стӕй автогулят кодтам. Ме лӕппутыл дӕр сты, о, ой дам, ой дам, дӕ уарзон у, мӕ дӕр та мӕ иу семӕ фӕхыл дӕн, ӕз нӕ ус дӕр мӕхимӕ нӕ уагътон зӕн. Уый у ме мбал ӕмӕ стӕй ма ноджы зӕджынӕн училищӕйы рӕстӕджы тынг дзӕбӕх адӕм, тынг дзӕбӕх поколени ахуыр кодта, тынг. Ерын дӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕ иуылдӕр дзӕбӕх сты. Фӕлӕ джихӕд уыди ахӕм поколени ӕмӕ чызгӕй лӕппуйӕ иу мах нӕ кӕрӕдзи мӕнӕ дон дӕр нӕ банызтам. Кӕд инабон сымахӕн Хуыцау ноджы бирӕ радта, табун фадӕттӕ кӕд абон хуыздӕрмӕ бирӕ хуыздӕр сты, уӕддӕр хевӕды рӕстӕджы дӕр-иу кӕд-иу искӕмӕ сӕлдӕр пъерожок ӕхсӕвыдисы, уӕд-иу сӕ буфетмӕ бахастам, ӕмӕ-иу сӕ ӕртӕ пъерожок-иу ӕхсӕз лӕгӕй дӕр адих кодтам, авд лӕгӕй дӕр. Мӕ ерынчы пирожоктӕ ахӕм пирожоктӕ уыдысты. Йедойас пирожоктӕ нӕ уыдысты. Нет. Мӕнӕ гыццыл пирожоктӕ, фӕлӕ нӕ уарзондзинад кӕрӕдзимӕ, мӕ нотджындзинад кӕрӕдзимӕ тынг уыдис. Мӕ мӕ усы бонтӕ мӕ никуы ферох уыдысты мӕ сӕрдӕй. Мӕ мӕ фӕндид алкӕмӕн дӕр. Мӕ зӕрдӕ зӕгъын, цӕмӕй алчидӕр усы хорздзинад, хорздзинад нӕ усы рӕстӕг мӕ нӕ фӕнды цӕмӕй рӕсугъд. Фӕлӕ усы уарзондзинад кӕрӕдзимӕ ныссуайы, Хуыцауӕн ус амонд раттӕд. Мӕ ном хуыйны Табуты Сусанна. Сослан, уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у ӕмгарддзинад? Ӕмгардзинадӕй зындӕр дард ничи ис. Зонӕй зӕгъджынӕн кӕм. Мӕн ӕмгары кой скодтай мӕ лӕгӕн йӕ зӕрдӕ, мӕнӕ бынтон раджы фесӕфтон мӕ сӕгӕй Сӕгӕй ӕмбал фсымӕр кӕимӕ фыццаг къласӕй фӕстӕмӕ фӕсырдыстӕм, Ӕлборты Муртаз, уый дӕр. Зарӕггӕнӕг уыдис, йӕ рӕстӕджы зарыдис бынтон раджы. Ӕмгарзинад у уӕззау дард, фӕлӕ тынг хорз ӕнкъарӕн. Де мбалы къумӕн барай хӕумӕ у. Хӕумӕ у зындард. Ӕндӕр мӕ бон у кӕмӕй фӕндӕр ӕз ӕмбал зӕгъон. Фӕлӕ де мбал йӕ, йӕ чеппыл нӕй. Кӕсӕйдӕр рахызти хӕзарӕй уа, куыстӕй уа, йӕ чеппыл нӕй мӕ дыл схъуыр-хъуыр кодта, йӕ, йӕ пырх дыл скалдта. Динӕй къумӕ ныббарай, кӕд де мбал у, уӕд. Мӕ зындард ӕй тыххӕй ӕмбалзинад. Фӕлӕ нӕ ӕмбалзинадӕй та сӕрӕн нӕй. Ӕмбалзинад у мӕнӕн абон мӕн ахӕм ӕмбал нал и, мӕ мӕ фонджын гуылдз дӕр нал ст. Хӕуиосидтӕ мӕ исты ссӕгӕй ӕмбӕлттӕ. Хуыцау зӕгъӕд мӕ кӕмӕндӕр уый бирӕ. Фӕлӕ мӕнӕ сӕрд сывӕнын кӕны. Сӕрд алчидӕр йӕ бынаты сывӕрын байдайы. Хуыцау ын зӕгъӕд мӕ хур сӕрды фӕндагыл ссыд алчидӕр. Фӕлӕ мӕнӕ дӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ кӕимӕ схъомыл уай, мӕ мӕнӕ дӕ сфӕнды ныхас дӕр кӕмӕн зӕгъы, ахӕмтӕ вӕнчы цъус. Мӕ сӕ сӕрд йӕхуыдтӕг дӕ фарсмӕ чи ис, сӕгӕмбӕлдын чи у, уыдон сырд йӕхӕдӕг алкӕдӕр йӕ бынатмӕ ӕркӕны. Фӕлӕ мгарзинадӕй хуыздӕр ничи сырды. Тынг адджынзинад у. Сымах ӕнхсау зӕгъӕт алкӕмӕн дӕр, сымахӕй хорз ӕмбӕлттӕ. Гӕнӕн ис мӕ де фсымӕрӕн усы ныхас ма зӕгъай, фӕлӕ де мгарӕн зӕгъджынӕ, де мбалӕн, дӕ сӕгӕмбалӕн. Афтӕ у ӕмгарзинад. Мӕ алкӕмӕн дӕр хорз ӕмбӕлттӕ уӕд. Чи у дӕ уарзон фыссӕг? Ӕз куыд ирон лӕг, афтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ уарзон фыссӕг у Хетӕгкаты Къоста. Уымӕн ӕмӕ Хетӕгкаты Къоста абоны бонӕй мӕ бон у сфӕнды дунеон хуыздӕр фыссӕгимӕ иу рӕнхъыл сывӕрын. Иу рӕнхъыл. Нӕдӕр бындӕр, нӕдӕр уӕлдӕр. Къостайӕн ахӕм мзӕвгӕтӕ ӕмӕ ахӕм поэмӕтӕ исы. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Къоста кӕмӕн ис, ус адӕм сӕхи адӕм мӕ нацийӕ хъуамӕ сӕхи мӕгуыр ма куы хоной. Кӕцӕй рацыд Хаситы мыггаг ӕмӕ чи сты уе рвадӕлтӕ? Мӕнӕ Нарыхъӕу хуызон. Уым нын ис кувӕндон, ис Хаситы суар Нары комы. Кӕд ӕй исчи сымахӕй фехъуыста, адӕм ӕм кӕсӕй нӕ сӕнчус суарӕй баназынмӕ. Ис нын джы нӕхи зортӕ уӕ сыгъдӕг номӕн хосгӕнӕг уынӕт уе ппӕтӕн дӕр. Фӕлӕ мӕнӕ Гӕниты хъӕуӕй стӕм, мӕ дедушка, мӕ прадедушка Хӕмыц рацыдис мӕнӕ Ирын зӕдбадӕн сыхъӕу хонынч, уыцы хъӕуы сӕрмӕ уыдис Гӕниты хъӕу. Мӕ стыр хъӕу нӕ уыдис, иу хсӕзавд хӕзарджы уыдис, сенджы бынтондӕр ничи уыдис, хъыгагӕн. Фӕлӕ иу мӕ мӕ дедушкайӕн йӕ хомӕ ссыдтӕн, мӕ ссыдис 102 азы. Мӕ стыр бӕрзонд подиум уыдис, ӕмӕ иуджы машинӕ нӕ хызти, легковой машинӕ. Йӕ ахӕм машинӕтӕ дӕр нӕ уыди, йӕ рӕстӕджы джиптӕ бирӕ нӕ уыди, мӕ даже мӕнӕ простой машинӕтӕ дӕр чъребайы цъус уыди. Мӕ мӕ фыдимӕ кӕд ссады схаста мӕ диу сӕхс дӕр удгас уыди нӕма. Кӕддӕр-иу схаста мӕ фыдимӕ ӕз гыццыл лӕппу уыдтӕн. Мӕ иу нӕм уӕлӕ иу километры бӕрц къуыппӕй ӕрхызти. Мӕ-иу 20 килойы хызын, 20 килойы нӕ хызын, мӕ-иу нӕ розӕй ссыди хсирмохъи узмӕ мӕ фыд ӕз гыццылӕй зӕчкъомӕ хастон, фӕлӕ мӕ фыд тынг бафӕллади, уыдтон-иу ӕй. Афтӕмӕй хӕум фӕсырдис йӕ сӕргӕбунт. Что уырдгистӕн мӕ ном Знауыр район Гӕнитхъӕуӕй. Ме рвадӕлтӕ та сты Бикойтӕ, Мамитӕ, мӕхи кодта. Сослан, иуыл фылдӕр цы хӕринӕгтӕ уарзыс? Бӕццӕгӕн мӕм ӕрбакаста зыны мыл нӕу хӕрын кӕй уарзын. Ӕз куыд уын ӕй зӕгъон? Мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕ мӕнӕ иу хӕринаг уарзын, мӕ мӕнӕ никуы бахӕрджынӕн. Афтӕ мӕнӕ адӕм хуымӕтӕджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынгдӕр уарзын хоходжын, кумкум кӕмӕндӕр журын. Уый уарзын тынг, уымӕн ӕмӕ мӕ бабушка рухсагати тынг арызта. Мӕ уӕдӕ фӕстӕмӕ афтӕ баззади, мӕ мӕ фӕхджиза уарзын, мӕнӕ ирон адӕймаг суарзай, мӕ фӕхджиза уарзын. Ӕндӕр афтӕ зӕгъон, мӕ мӕнӕ стӕр тӕрмысын, мӕ стӕрты нӕ, мӕнӕ хӕзары сыбаййафын. Уарзын, афтӕ мӕ музавӕй пъовортеттӕ исты, фӕлӕ мын тынг мын нӕ рауайы, фӕлӕ стараюсь. Тынг нӕ уайы, фӕлӕ. Мӕ ном хуыйны Писаревская Нина. Хуссар Иры дӕм иуыл фенддагдӕр цы бынат кӕсы? Мӕ бон нӕу равзарын иу бынат, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны куыд уын ӕз зӕгъон, ӕз сымахӕй бирӕ хистӕр дӕн, фӕлӕ цыл абон нӕма иуылдӕр назылдтӕн, ахӕм бынӕттӕ нӕм ис. Хайразмӕ уыдтӕн Базыгаты комы Тлигомӕ. Мӕ мын куыд уын ӕй зӕгъон, мӕ зӕрдӕ-иу афтӕ стӕр уӕлӕмӕ ссыдис, ӕз-иу схӕхтӕн, мӕнӕ хӕхтӕ дӕ разы, мӕнӕ дӕ разы хӕхтӕ, мӕнӕ уыцы рӕсугъддзинад мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй. Мӕ бон нӕу равзарын иу ком. Брытъаты комӕй дӕр тынг рӕсугъд у, Челиат, махмӕ Чысангом, Къуыдаргом. Мӕ бон равзарын нӕу сӕгуын журын. Уымӕн ӕмӕ сыл нӕма иуылдӕр назылдтӕн уыцы бынӕтты. Афтӕ зӕгъон, ма сыл иуылдӕр азылдтӕн, ма сыл иуылдӕр федтон. Сӕуын кӕсын, фӕлӕ мӕ бон иу бынат равзарын нӕм афтӕ мӕнӕ хой хуызӕн бынат Хуссар Ирыстонӕй. Кӕмдӕр и мӕхи мидӕг загътон. Мӕнӕ хосы бынатӕй хуыздӕр Дзимыры комы уыдтӕн. Мӕ загътон, хох хуызӕн ком нӕй. Стӕй кӕдӕмдӕр устӕм, ой хуызӕн ком нӕй. Стӕй загътон, нал цӕм кӕсджӕн охӕм сӕстӕрмӕст дӕр мӕнӕ махмӕ тынг рӕсугъд бынӕттӕ. Сӕ иуӕй се иннӕ хуыздӕр нӕ мӕ бон равзарын. Мӕ ном хуыйны Къуылыхты Аманда. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ? Райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад у фыццаджыдӕр уарзын адӕмы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Дӕ райгуырӕн бӕстӕ куы уарзат фыццаг къуым уарзай дадӕмы, стӕй та уарзай ашы зӕххыл туг чи ныккалдта, мосы зӕххыл йӕ сӕр чи радта, цӕмӕй мӕнӕн уӕ хуызӕн хъӕбултӕ ӕмӕ мӕнӕ ӕз дӕр сӕруны. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Зӕхх, къӕзӕхтӕ, хӕхтӕ ницы сты нӕ адӕмӕй. Мӕн ӕз уарзын Ирыстон и адӕмы тыххӕй. Мӕнӕ лично ӕз. Мӕнӕн мӕн ӕз мӕ Ирыстон уарзын хӕумӕй. Сослан, ӕз дӕн Цухърбаты Кристинӕ. Ныры ирон ӕхсӕнады дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ цы нӕ цӕуы? Мӕ зӕрдӕмӕ джелстдӕр сӕ, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ ист дӕр нӕ сӕ уидӕрзгъджын. Абон не хсӕнады мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз политик нӕ дӕн, ӕз дӕн чъребаг лӕппу, мӕнӕ хуымӕтӕджы. Абон мах нӕ кӕрӕдзийӕн гыццыл аргъ кӕнӕм, ӕри ма кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын байдайӕм. Кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын фыццаджыдӕр искӕмӕн нӕй, алкӕмӕн дӕр йӕ сӕрӕнбон бирӕ дзы ӕвзӕр никӕмӕн зоны. Фӕлӕ уал нӕ кӕрӕдзи, не хсӕнад хъуамӕ нӕма аргъ кӕна йӕхицӕн мӕ адӕмӕн, нӕ кӕрӕдзийӕн. Хӕйджы нӕ сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Ӕз джабон уый нӕ уынын. Абон мӕнӕ соцсетьты сымах фылдӕр стут, мӕнӕ ма бакӕсут. Чидӕр стӕр гыццыл хъуыддаг саразы. Хал ӕмӕ дам ӕз уый нӕ сарӕзтон, чидӕр дам журыссы. Мӕ зумӕй, мӕ мӕнӕ сӕмӕй хуыздӕр, мӕ зумӕй. Ӕри ма кӕрӕдзи бауарзӕм. Мӕнӕ ма дунейыл стӕсӕвы. Дунейыл сытӕсӕвы, мӕ мохто сӕвылты журӕм. Ӕри ма мӕнӕ кӕрӕдзи, мӕнӕ ма нӕ фӕсивӕдыл ахъуыды кӕнӕм, нӕ сомбоныл. Мӕнӕ кӕрӕдзи бауарзӕм. Хӕуиджы нӕ сӕв мӕ зӕрдӕмӕ. Стӕй ма мӕ фӕндыдзӕн, ма чи нӕ дих кӕнӕд. Ирон адӕм адих кодтой иу хатт. Чи уый мӕ нӕ фӕнды, журын, дих. Мӕ уи ды уи мӕ дӕ, ставӕлӕ уи мӕ дӕн. Дих кӕнинаг махмӕ нис, мӕнӕ иу армызаг стӕм. Иу армызаг. Мах стӕм Ирыстон адӕм. Мӕ махсытӕ бавзӕрстам, мӕ махсытӕ расыдыстӕм. Уымӕ гӕсгӕ мӕ абон дӕр сытӕвзарӕм, фӕлӕ нӕ лӕппутӕ Украинӕйы хӕссынц, уымӕ гӕсгӕ мах ам кӕрӕдзи ма уарзӕм, уый бар нын нӕй. Мах абон кӕрӕдзийӕн ам маргъ кӕнӕм, уый бар махӕн нӕй. Ме бамбарут? Ӕз адӕммӕ дзурын, сымахмӕ нӕ дзурын. Фӕлӕ мӕн хай мӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссӕуы. Сӕутаджы мӕ зӕрдӕмӕ ӕрмӕстдӕр ӕй мӕ Хуссар Ирыстоны Чъребайы кӕмфӕнды дӕр хъӕутой. Росӕвысмӕ гыццыл дӕхи взӕр хатыс кӕм алчидӕр дӕ фарсмӕ ӕрбалӕуджимӕ дӕ куыд, уый та куыд мӕ исчи истӕ журыс. Уый стыр ӕгъдау у мӕ, уый стыр миниуӕг уӕдӕ мӕн. Ис ахӕм горӕттӕ, Хуыцау стыр горӕттӕ уынут, стыр горӕттӕм фӕсыд, сахуыр кӕнут, фенут. Ис ахӕм горӕттӕ, мӕ лӕг оххон бодӕм йӕ сӕрты хизын чодӕм. Мӕ йын дун дӕр ничи бодорджини, фӕлӕ мохмӕ Ирыстоны менталитет ис, мохмӕ кӕрзын, кӕрзыныл мохмӕ никуы ничи зыдта. Мох уозӕг-уорзог дӕр стӕм, модӕмӕй мӕ зӕрдӕмӕ фыццаджыдӕр сӕ уозӕг-уорзог стӕм. Уозӕгыл нӕхи бохӕрдыстӕм, дӕ схогимӕ дӕр фӕхылджы дӕ уозӕгы тых. Фӕлӕ мӕнӕ мӕн хӕусы миниуӕг мӕнмӕ кӕсы афтӕ. Ӕз мӕхи мне не журын. Кӕрӕдзи уарзондзинад. Кӕд исчи фӕрӕдыди, уӕд ӕй къӕхты бынӕй скӕнӕм. Нӕ фӕрӕдийгӕ ничи у сорды. Афтӕ дӕр нӕй гӕнӕн. Мӕ мӕ хайджын нӕ мӕ зӕрдӕмӕ дӕр иннӕ ирон адӕймагӕй хуыздӕр адӕймаг ӕз бирӕ рӕтты нӕ федтон. Националист дӕр мӕ схонут. Нӕй. Ирон лӕгӕй мӕ ирон чызгӕй, ирон сылгоймагӕй рӕсугъддӕр нӕй. Ирыстон цӕмӕй ноджыдӕр размӕ цӕуа, уый тыххӕй нӕ цы хъӕуы аразын дӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ? Мӕнӕ мӕм кӕсын, мӕ стут хорз фӕсивӕд. Ирыстон цӕмӕй размӕ цӕуы, уымӕн хъӕуы саразын, цӕмӕй сымах дзӕбӕх сахуыр кӕнат. Цӕмӕй сымах Ирыстонмӕ стыр профессионалтӕ ӕрцӕуат. Хӕуи у Ирыстоны размӕзыд. Сымах абон уӕ къух алцыдӕр. Махӕн нӕ бон ӕвӕччы девяностый годтӕй фӕстӕмӕ уый сарӕзта, абон алцыдӕр уӕ къухы. Мӕ мо Ирыстон размӕ сӕвдженис, мах абон иуылдӕр иумӕ национальный идея нын хъуамӕ уа, кӕмӕдӕр, сӕмӕдӕр хъуамӕ сӕуӕм. Афтӕ нӕй мӕ ӕз мӕнӕ, мӕнӕн уӕ табу хорз, мӕнӕ абон ӕз дӕн дзӕбӕх, мӕ иннӕтӕн нӕ. Махӕн хъуамӕ националон идея сомбон нӕ схъӕуы. Сымах стут Ирыстоны сомбон. Мӕ хъуамӕ ут стыр профессионалтӕ. Чи уӕ фадыджы ацӕуа ахуыр кӕнынмӕ стыр профессионалтӕ. Мах сымахмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цӕмӕй сымах куы рсат, уӕд алы фадыджы дӕр сымах хъуамӕ ут профессионалтӕ. Мӕ Ирыстон размӕ сӕвджи. Мах хуызӕн фӕсивӕд никуы и. Нӕй, нӕй, ӕз нӕ зонын. Талантливый, ахуырадмӕ дӕр, спортмӕ дӕр, зарынмӕ дӕр, кафынмӕ дӕр, алцӕмӕ дӕр. Мах адӕм, мах алы хатт дӕр уыдыстӕм, мӕнӕ нын нӕ сыхӕгтӕ, мӕнӕ в кавычках нӕ сыхӕгтӕ нӕ, сӕмӕн нӕ уыйас нӕ нӕ, сӕмӕн нӕ нӕ уарзтой зонутӕй. Хуссар Ирыстоны йӕ рӕстӕджы уыдис алкӕцы спортӕй дӕр чемпион Грузийы чи нӕ уыди, ахӕм нӕй. Нӕй боксӕй, борбойӕ, волейбол, гандболӕй сборный Грузийӕ чъребӕгтӕй фунджы хсӕзмӕ къозон. Нӕ цӕмыди ахӕм спорт. Нӕ цӕмыди. Штангайӕ. Мӕ десятикратный чемпион Грузитӕ мӕ девяностикратный чемпион Грузитӕ штанготӕ метте. Ох, охтӕ уыди, охтӕ. Мӕн уыдон дӕр тынг нӕ итхӕй нӕ уарзтой, мӕн ӕмӕ нӕ гыццылмӕ гӕсгӕйӕ. Алцӕмӕ дӕр уыдыстӕм тынг рӕвдз. Спортмӕ дӕр, аивадмӕ дӕр. Ӕз уын ӕй зӕгъджынӕн, Гаглойты Хазби стыр величайший танцор вообще столетия. Мӕнӕ йӕм Сухишвили ӕрбастимӕ йын мӕ лӕгъстӕ йын кодта, чом мӕнӕ Тбилисмӕ, мӕ махмӕ каф. Къӕбысты Пецек кӕсӕй хуыдтой летучий осетин, абон ын йӕ цъук таразынч. Мӕ абон махӕн хъуамӕ националон идея, цӕмӕй абон мах мӕнӕ бангы хса куыд вӕрӕм, афтӕ хъуамӕ нывӕрӕм мӕнӕ сымах хса, цӕмӕй уӕ сом дивидендтӕ райсӕм уӕ сӕрызондӕй ӕмӕ уӕ профессортӕй. Мӕнмӕ хай кӕсы Ирыстоны сомбон цӕмӕй рӕсугъдмӕ дзӕбӕх уа. Ӕндӕр ницы. Дӕхи мидӕг цы миниуӕг нӕ уарзыс ӕмӕ ма нын зӕгъ цалдӕр миниуӕджы, кӕцытӕн аргъ кӕныс иууыл тынгдӕр. Исчи ахӕм миниуджытӕ кӕд уын. Ӕз дӕн мӕнӕ уырыссагау ӕзӕрӕ, ну вспыльчивый. Дӕн афтӕ мӕнӕ гыццыл фӕпихсигонд дӕн, куыд уын ӕй зӕгъут ирон. Ну, виппайдыги мӕ маст ӕрцӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ адӕмӕй та мӕнӕ шы миниуӕг уарзын, уый у ӕмбаргӕзинад. Ахӕм адӕм, мӕнӕ куы мбары, куы мбары адӕм, мӕнӕ имӕ журыс мӕ мбары. Вот дӕу ӕмбаргӕзинад у, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг рӕсугъд миниуӕг, тынг миниуӕг, уӕви сӕрды дӕм ус ӕмбаргӕзинад куы уа. Куыд уыдзӕн, сфӕнды хъуыддаг уӕд, мӕн абон ам фембӕлдыстӕм имӕ, мӕн ашы дзӕбӕх передачӕ, сӕ сӕрӕнбон бирӕ чидӕриддӕр ӕз хъуыддаг рымысыдис. Мӕн ам ӕмбаргӕзинад не хсӕн куы нӕ уыд, мах ам куы нӕ бадиккам. Нӕ уаиккам иумӕ. Фӕлӕ нӕм ус ӕмбаргӕзинад ис, мӕнмӕ гӕсгӕ ус миниуӕгӕй хуыздӕр ӕз миниуӕг хъуамӕ Царды ма дын исты хъуыддаг баззад ӕнӕххӕстӕй, кӕцимӕ дзуры дӕ зӕрдӕ? Сорт куыд сӕвӕ, афтӕ мӕнӕ куы зӕгъын бодӕс бӕлас лӕппумӕ хӕзар. Уыдон мын сты. Фӕлӕ сӕрд дарддӕр куыд цӕуы, афтӕ ма фӕзынын байдайы кӕс хъуыддӕгтыл, кӕд уыныл ма фӕстейӕ сты, афтӕ хъуыды кӕнын, суд ӕй ма куы сарӕзтай нӕ хуыздӕр уыдаид. Гыццыл сыллӕг фӕсмон нисал кӕнын. Фӕлӕ вӕййын байдайы, фӕлӕ афтӕ ну ма сарӕзтаин. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма иу хъуыддагыл сахуыр кодтаин хуыздӕр. Ӕрмӕстдӕр хӕуыл фӕсмон кӕнын мӕ сӕрды. Ахуырад, мӕнӕ уӕлдӕр ахуырадмӕ искуыдӕм косыдаин. Мӕм уыдис уыцы фадат дӕр, фӕлӕ афтӕ рӕстӕг дӕр хӕццӕ рӕстӕг дӕр уыдис. Стӕй куыддӕр адӕймаг куы фӕмбайда, мӕ мадмӕ тынг ӕввахс уыдтӕн, сырды мидӕг нӕ мӕ мадӕй мӕ бон нӕ уыди. Даже йӕ скъолаты фӕлӕ не ӕддӕр. Афтӕ сдарид мын уыдис ардыгӕй мӕн никуыдӕм мын нӕ кодта. Тӕуыл фӕсмон кӕнын уӕлдӕр ахуырадмӕ мӕ профессийыл кӕй нозт. Ӕввахс адӕймагӕн цынӕ ныххатыр кӕнис? Пӕты зындӕр ӕссарды мидӕг у сайд. Де ввахс адӕймагӕй. Вӕмбойды сырды фӕндӕгтӕ сымах нӕ моразӕй алчидӕр. Фӕлӕ мӕнӕ де ввахс адӕймагӕй Хуыцауы бахизӕд алкӕйдӕр куы бамбарай уыцы сайд, уӕд уый зӕрдийӕ никуы хиз, афтӕ баззай уӕддӕр кӕмдӕр мидӕгӕй уыцы сайд зынтӕй дживӕрзы лӕг, афтӕ ну уӕддӕр йӕ лӕгимӕ сӕры. Мӕн афтӕ чидӕр дӕ фӕсайдта, чидӕр дӕ загъта, мӕнӕ дын сум мороженый болхӕнджемӕ дын ӕй нӕ балхӕдта, йе фӕсайдта, хе, ха, фӕсайдта, кӕмӕй журын. Бын сӕйрагдӕр у сӕрды мидӕг сайын, сайд у тынг ӕвзӕр, мӕм афтӕ кӕсы. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у амондджын адӕймаг? Амондджын адӕймаг у нӕниз адӕймаг. Амондджын адӕймаг у, кӕсӕн йӕ бинонтӕ, йӕ кӕстӕртӕ, йӕ хистӕртӕ сты нӕниз. Абоны зындӕр амондджындзинадыл ницы нымайын. Нӕниздзинад. Абон мӕ сабырдзинад. Ӕз дӕн абон амондджын, абон мах нӕниз кӕй стӕм, мӕнӕ сабыр кӕй у. Амонд мӕ куы дӕ, мӕ ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕ сывӕллӕттӕ дӕ зӕрдӕ куы рухс кӕна. Се гъдауӕй, сӕ ахастӕй. Уӕд амондджын. Ӕз мӕхи нымайын ӕз амондджын. Сослан, куыд ӕрвитыс дӕ сӕрибар рӕстӕг? О, сӕрибар рӕстӕг. Сӕрибар рӕстӕг мын гыццыл йеддӕмӕ нӕ вӕййы. Мӕ тынг уарзын афтӕ сӕ ме ӕрвитун ме ввахс адӕмимӕ. Мӕ ме ввахс адӕмимӕ ӕрвитын. Уымӕн ӕмӕ нын уыйас хорз хиуӕттӕ дӕр мын ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмбӕлттӕ дӕр мӕ, алкӕмӕн дӕр джыстӕр рӕстӕг хъуамӕ гыццыл рауӕлдай кӕна, цӕмӕй дӕм мачи хъыг кӕнӕд, ӕмӕ мӕнӕ вӕййын байдаймӕ ӕз дыууӕрдыгӕй мӕйты дӕр вӕййын зайнатимӕ мӕ мын иу хуысабон бон вӕййы, мӕ уыйӕдты сту хӕдзарӕй лӕг нӕ рахизы. Афтӕ лӕг спектакль вӕрынч, вӕрынч, мӕ тагъд, тагъд мӕнӕ кусыс мӕрд. Гӕни дыууӕ мӕй дӕр ма кӕй уынай, просто театры сӕрыс, куыд домовой афтӕ. Мӕсте мын уже дӕр уыцы спектакль куы сдават кӕнӕм, ӕд мын афтӕ иу авдаст бон вӕй перерыв, уже премьерата хъаздыстӕм мын, хӕд иу авдаст бон афтӕ стараюсь фалӕмӕ дӕр рассӕуын мӕхиуӕт, мӕ мад фалӕрдыгон уыди уырдӕм дӕр рассӕуын, уым дӕр кӕйдӕр фенон мӕхиуӕттӕй, ам дӕр ме мбӕлтты фенон мӕхиуӕтты, афтӕ. Ну, ме ввахс адӕмыл хорз кӕны, ӕрмӕстдӕр мӕ сӕрибар рӕстӕг. Хъӕцмӕзты Виктория, чысылӕй дын дӕ ныййарджытӕ иуыл тынгдӕр цы фӕдзӕхстой ӕмӕ дзы абоны онг дӕ зӕрдыл кӕцы дарыс? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕсы мыл мӕ фыд дӕр, сӕ сывӕллонӕн фыдджыздӕр сизурынч. Ӕвзӕр ма сараз. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фыццаджыдӕр мӕ ӕз мӕ фыдӕй ӕзаджынӕн мӕ фыди мын афтӕ. Ӕвзӕр уыджы ӕмӕ уыджы дӕхицӕн ӕвзӕр, кӕмӕн уыджы ӕвзӕр. Зырдтай мын афтӕ хистӕр кӕстӕр зон. Уорз де мгӕртты, де мбӕлтты, код кӕ дӕ хистӕртӕ. Мӕнӕн дӕр мӕ фыд хъуамӕ зӕгъӕн ис, дӕр сӕймӕ зыдта. Мӕ мад та зыдта. Мӕ мад карз сылгоймаг уыди, куыд мын ӕй зӕгъон, куыд карз. Ну, гъдӕуттӕм гӕсгӕ, мӕн афтӕ, куыд чызгы, куыд хъуамӕ отъӕпп кӕной, чызгмӕ ӕвзӕр куыд хъуамӕ зура, уый та мын уый зыдта нӕлгоймаг уӕвгӕ. Нӕй гӕнӕн уым чызг чызг у, сум бунӕттӕ куыд хъуамӕ афтӕ. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, хӕусы мӕнӕ куыд уын ӕй зӕгъон, ныййарджытӕ ӕмхуызӕн журин чылсдӕр сӕ сывӕллӕттӕн. Куыд уын ӕй зӕгъон, куыд ӕмхуызон? Ӕмхуызон фӕзӕхстытӕ сты. Алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ сывӕллон уӕгъдауджын, цӕмӕй хистӕр-кӕстӕр зона, цӕмӕй йӕ Ирыстон уарза, цӕмӕй йе мгӕртты уарза, йӕ хиуӕтты. Ӕндӕр мӕнмӕ гӕсгӕ, ну афтӕ зӕгъон мӕ мӕнӕ тынг галиу уыдтӕн. Нӕй, тынг галиу нӕ уыдтӕн. Ну галиу куы нӕ уыдтӕн, фӕлӕ афтӕ зӕгъон мӕ мӕнӕ Мӕ ахӕм ныхас никуы рхаудтысты, мӕнӕ сты зӕрхабар сарӕзт у мӕн афтӕ. Ну, уыдис-иу кӕмдӕр буртил сымбӕлд явгула цъалиуӕдӕн, уый дӕр уый дӕр иу уӕлӕ кӕуылты дис, конечно, фӕлӕ. Афтӕ зӕгъун мӕ мӕнӕ мын, фӕлӕ мын зырдтой адони мын афтӕ кӕддӕрты кӕддӕрти мын ӕддӕр рымысдысты. Хистӕр кӕстӕр ӕгъдау мӕ де мбӕлттӕм уарзондзинад ӕндӕр хӕмӕй. Дӕ куысты мидӕг дӕ цы разӕнгард кӕны ӕмӕ дзиуыл тынгдӕр цӕмӕй цы сыхцондзинад? Мӕ куыстмӕ ӕз куыд аивады кусӕг, афтӕ мӕ разӕнгард кӕны мӕ зритель, мзӕгъд, восторг зрителя. Кӕсы мын, темӕ мыр босӕ чидӕртӕ мӕ бузныг Суслан, мӕнӕ усы зарӕг куыд джӕх зарыдта, мӕ зӕрдӕмӕ фӕзынди бузныг Суслан, мӕнӕ усы роль, образ куыд джӕх сарӕзта, мӕ тынг разӕнгард кӕны, уымӕн ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аргъгӕнӕг у зритель. Мӕ дын корх кӕнуӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, артист дӕр размӕ ссӕуы. Мӕ смох куыннӕ уа, актер дӕр нӕй, нӕ зрителӕй нӕй актер. Мах смохӕн кусӕм, смох тыххӕй фыдӕбон кӕнӕм. Мӕ уый мӕ тынг разӕнгард кӕны. Сослан, царды дӕ сӕйрагдӕр хӕсыл цы нымайыс? Сырды мӕ сӕйрагдӕр хӕс нымайын, цӕмӕй мӕ сывӕллӕттӕ схъомыл кӕнон адӕмӕй. Ай мӕ сӕйрагдӕр хӕс. Цӕмӕй мӕ сывӕллӕттӕ уой адӕмы рӕнхъы. Цӕмӕй сӕ ма гъдау, цӕмӕй хистӕр кӕстӕр мӕ сӕйрагдӕр хӕс сырды дӕр мӕнӕн абоны бон мӕ сӕйрагдӕр хӕс хӕуиу. Мӕ ном хуыйны Цыхуырбаты Лана. Цы музыкӕйы стиль цӕуы фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ чи сты дӕ уарзондӕр зарӕггӕнджытӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз уарзын лирикон музыкӕ. Мӕн афтӕ лирикон музыкӕтӕ уарзын, цӕмӕй сӕм мӕнӕ байхъусын, нӕ уарзын ин, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, никӕй вкусыл кӕнын, цӕмӕй мӕнӕ мӕ хъусут. Нӕ, нӕ, кӕй зӕгъын, ол кӕмӕндӕр йӕхимӕ лирикон музыкӕмӕ мӕн хъусын ӕм, афтӕ кӕддӕрты байхъусын, мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ сӕфын. Хуыздӕр зарӕггӕнджытӕ та кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ хорз зарӕггӕнджытӕ ис. Тынг бирӕ. Ӕмӕ джырӕвзӕр лӕг ахӕм мӕ бон афтӕ зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕ Нетребко мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы куыд классикон зарӕг. Муслим Магомаев мӕ зӕрдӕмӕ ссыди афтӕ, куыд мӕнӕ сӕгӕйдӕр йӕ зарджытӕ лӕрдысты, мӕнӕ смойӕ зӕрдӕ ссыдысты. Афтӕ бирӕтӕ нӕ уыдон радих кӕнджынӕн, афтӕ кӕд уын сӕгӕйдӕр мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуынц, мӕ сӕм хъусын. Зындгонд зарӕггӕнджытӕй ӕмӕ артисттӕй дӕ кӕимӕ фӕндид фембӕлын? Фембӕлын афтӕ мӕ лӕгӕн байхъусид, стӕр лӕг райсид. Мӕнӕ Лещенко мӕ афтӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй йӕм цӕмӕй йӕм йемӕ ныхас кӕнин, байхъусон ӕм, уый дӕр мӕм байхъуса, цы мын зӕгъид. Ин афтӕ зындгонд актертӕ та уыдон дӕр мӕ бон цы афтӕ зӕгъын, нӕ мӕнӕ хос актеримӕ мӕ именно фӕндид мӕнӕ роль ахъазын кӕнут, йемӕ базонгӕ, ин афтӕ кӕмӕй зӕгъон, уыдон ну Уырысы не стуш актертӕ кӕд мӕ зӕрдӕмӕ чи зӕгъын, то что. Сослан, куыд уыныс нӕ культурӕйы сомбон? Нӕ культурӕйы сомбоны зонын фыццаджыдӕр, цӕмӕй йӕ пропагандировать кӕнӕм. Стӕй мӕм афтӕ кӕсы, мӕ культурӕ хъуамӕ уа, куыд фӕзӕгъын байдайын, чидӕр ныффыссын хъӕуы куда мы идем? Развитие культуры Южной Осетии. Чидӕр программон хъуамӕ уа. Мӕм афтӕ кӕсы. Мӕнмӕ кӕсы афтӕ, цӕмӕй скъолаты дӕр, раздӕр алкӕй скъолайы дӕр уыди хур. Алкӕй скъолайы дӕр уыди танцтӕ, мӕнӕ взӕр рӕстӕджытӕ уыди, нӕ рухс, нӕ газӕй нӕм уыди, эды хуызӕн ансамбль нӕм уыдис. Ерын дӕр нӕм ис, хуыцауӕн бузныг, фӕлӕ хиад рӕстӕджы дӕр скъолаты, уӕлӕ хъӕуты дӕр-иу уыдис, клубты къордтӕ, зарӕггӕнӕджы къордтӕ, иу дӕр, иннӕ дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы тынг ӕркӕсын ус хъуыддӕгтӕм. Нӕ районтӕм хъӕуы ӕркӕсын фыццаджыдӕр. Районтӕм ӕмӕ горӕты дӕр. Цӕмӕй нӕ нӕ зарӕггӕнджытӕ дӕр нӕхи сӕуой, нӕ кафджытӕ дӕр нӕхи хъуамӕ уой, нӕ актертӕ дӕр нӕхи хъуамӕ уой. Ӕмӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонтӕм сӕуой Мӕскуымӕ дӕр, Питермӕ дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ус хъуыддаг у тынг вазыгджын. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы аразын мӕнӕ детский садӕй, скъола первый классӕй. Адӕймагмӕ талант куы уа, уӕд ӕй мӕнмӕ гӕсгӕ первый класс уже музыкӕ ахуыргӕнӕгӕй уже зонджын. Хомджы хуыздӕр чи зары, хуыздӕр чи кофа кӕны, стӕр вӕм байда. Мӕнмӕ гӕсгӕ уырдыгӕй хъӕуы райдайын тыххӕй мӕ махабун. Мӕ пропагандировать кӕнын хъӕуы мӕ гӕсгӕ ахӕм хуызы, цӕмӕй мӕнӕн ӕм зындгонд актертӕ ӕмӕ певецтӕ чи уыдонӕн хъӕуы тынгдӕр кад кӕнын. Цӕмӕй сӕм фӕсивӕд кӕсой ӕмӕ зӕгъой, мӕнӕ мӕ афтӕ фӕндид, ӕз дӕр ахуыдзӕн, мӕнӕн дӕр афтӕ куы лӕггад кӕнид, мӕ хицауад кӕнут, мӕ адӕм цы лӕг ныхас дӕр адӕм, адӕмӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ фӕлӕ фылдӕр хъуг сты нӕ хистӕртӕ, мӕнӕ махӕн бындурвӕрджытӕ кӕй фӕхонӕм, шы театры дӕр ма шы мӕнӕ зарыны мӕ дӕ кафыны дӕр. Хӕудунӕн гыццыл ӕрхъуыды, нӕ нӕ рхъуыдыйӕн наззадысты, афтӕ нӕй гӕнӕн. Мах уыдон куы нӕ хъуыды кӕнӕм, ӕд мах шы аивадыл мӕ шы культурӕйыл журӕм сомбон. Мӕнмӕ гӕсгӕ хӕудунӕй, хӕудунимӕ ныхасгӕнгӕ, мӕудунӕй хуыздӕр сиудунӕй исгӕйӕ, афтӕ хъуамӕ суа, махӕн нӕ культурӕйӕн йӕ сомбон размӕ. Ӕндӕр ӕз никӕимӕ фӕнды фӕхъыг кӕн. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъджынӕн, мӕ мӕнӕ куыд уыдзонут? Уыдонӕн дӕр стыр багаж и, уырыссагау зӕгъджынӕн стыр багаж сӕм и. Мӕ бафӕрсын худинаг никуы уыд Ирыстон. Бафӕрсын хъӕуы уыдоны дӕр, куыд, куыд уынын чабон Ирыстонӕй. Нӕ, нӕ хистӕртӕ мах абон не срыстӕм, нӕ хуыдтӕг стӕр рымысӕм итон интересный. Абон нӕ фыдӕлты фарнӕй, нӕ фыдӕлты гъдауӕй хъуамӕ исӕм стӕртӕ. Цӕмӕй нын ма фесӕфой. Хӕви абон, мӕнмӕ гӕсгӕ, Хуссар Ирыстоны культурӕйы йӕ фыццаг цель уырыссагау зӕгъджынӕн, хӕви хъуамӕ у, цӕмӕй ма фесӕфӕм, цы нын ныууагътой, Уолӕ Гаглойты Хазби дӕр ноджы бирӕтӕ, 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 куыд кафӕг кафджытӕ дӕр куыд зарджытӕ, афтӕ уыдон хъуамӕ ма фесафӕм. Хӕус цель хъуамӕ мӕ хъуамӕ мах парахат кӕнӕм, мӕ тыхджынӕй тыхджындӕр кӕнӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ у мӕ хъуыды. Спорты хуызтӕй дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр кӕцы цӕуы? Дыууӕ бон ссыд мӕни спортмӕ. Мӕхсӕй раппӕлын. Дыууӕ бон. Мӕ уын журын спорт ус хуыздӕр кӕд исти сабун наци сӕмӕй ӕнӕнизови у спорт. Фӕлӕ мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ уый зорынтӕм сыдтӕн мӕ спортмӕ мӕ чи уагътон. Сӕ спортмӕ мӕ уагътой. Афтӕ кӕд лӕг лӕппутимӕ футболӕй хъазыдис, и хорошо. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уарзын уӕгъдибар хъӕбысхӕст. Махӕн уый нӕ нӕ националон можно зӕгъын афтӕ, что нӕ националон спорт. Уарзын мӕнӕ футбол уарзын кӕсын, афтӕ тынг кӕсын футболмӕ дӕр. Афтӕ ӕндӕр спорт, алкӕцы спорт дӕр йӕхи рӕсугъддзинад ис, гимнастикӕйӕн дӕр, хоккейӕн дӕр, алцӕмӕн дӕр. Фӕлӕ афтӕ фыццаг уарзын мӕнӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕст ӕмӕ мӕнӕ футбол. Афтӕ уыдонмӕ тынгдӕр кӕсын. Ӕз дӕн Ӕлборты Аминӕ. Сослан, хатӕм дӕм, цӕмӕй нын иузӕрдӕ кӕнай. Ӕз афтӕ зыдтон. Иу хъуыддаг дӕр нӕ афтӕ цӕмӕй мадзурын, фӕлӕ сӕ азарджан сымахӕн Иу рӕсугъд зарӕг-иу зарыдтӕн, Урсдоны былыл сау рӕсугъд, Урсдоны былыл сау фӕрдыг, Уӕлӕ ирдмӕ йӕ ферттывта, Рагӕй нал зары булӕмӕргъ, Ӕрдзы сабыр ныхъхъус. Уарзоны зӕрдӕ у лӕмӕгъ, банчай Леуах Иисус. Рагӕй нал зары булӕмӕргъ, ӕрдз ныссабыр ныхъхъус, эй, уарзоны зӕрдӕ у лӕмӕгъ, банчай Леуах Иисус. Бузныг. Фӕсивӕдӕн дӕ фӕндиӕгтӕ. О, кӕй Цы мӕ фӕндыдзӕн сымахӕн, кӕй зӕнӕкъа, фыццаджыдӕр ут нӕниз. Фыццаджыдӕр ут уӕ мамотӕ ӕмӕ уӕ папоты фӕндиаг, фыццаджыдӕр. Ирыстоны сӕрибар цъӕх арвы бын стыр адӕмы суд ӕрмӕст Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунейыл ирондзинад, ирон адӕмы ӕгъдау садарддӕр кӕнон. Фыццаджыдӕр мын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ахуыр, ахуыр ӕмӕ ахуыр. Сымах куыннӕ сахуыр кӕнат абон, сымах размӕ куыннӕ кӕнат Ирыстонӕн ма чи? Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй мӕн абон сӕрды къахыл слӕуджыстут, мӕнӕ уе скъола фӕуджыстут мӕ сӕгӕй дӕр взрослый сӕрдмӕ бахидджыстут мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уӕ ӕрмӕст уӕ мадмӕ уӕ фыдтӕ нӕ, фӕлӕ мах дӕр уӕ нӕ сӕр бӕрзӕндты схӕссӕм. Уӕ ахуырадӕй, уе гъдауӕй кӕмфӕнды ма уа талхатт дӕр, ӕз сымах стут ирон адӕм. Мӕ ирон адӕймаг талхатт дӕр фидыдта йӕ ӕфсармдзинадӕй, йе гъдауӕй, мӕ йӕ кондӕй. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мын уат нӕниз, мӕ мын уӕ фӕндӕгтӕ уой уӕрӕх ӕмӕ рӕсугъд. Сӕрмӕт, куыд хъуыды кӕныс, фембӕлд куыд ацыдис? Тыхджын хорз ошыди, оши фембӕлд, кӕй зӕгъын Сослан сӕргондӕй кӕй ӕрбашыди ардӕм махмӕ, кӕд ма ноджы фӕхонӕн ноджы ӕрбашӕйджыстӕм. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Сослан уын ӕргомӕй дзуапп кодта? Ой, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, куыд азарыдис, уый та бынтон хорз. Сосланы фӕндиӕгтӕй иуыл ӕввахсдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы айстай? Фӕсивӕдӕн фӕдзӕхст куы загъта, уӕд. Ома, ахуыр, ахуыр дам кӕнут. Сослан, зӕгъ-ма нын дӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фӕсивӕд абон дзӕбӕх рӕсугъд зондджын фӕсивӕд нӕй мӕм тынг цымыдисон фарстатӕ дӕттой мӕм. Ӕз хсызгон зиан райстон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Куы ма дӕ фӕхонӕм, уӕд ма нӕ фӕуазӕг уыдзынӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕдфӕнды дӕр. Стыр бузныг дын. Салам, зӕгъ лӕг дӕмӕ салам радта. Радзур ма нын Дарддӕр. Ныры иро Тыхсгӕ ма кӕнут. Сымахмӕ гӕсгӕ ӕз дӕр стыхст. Ничего, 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 нормально все.